ngomusha wendoda ngizokunishiya nonda nanti ifa langu laphakade. Lona ngumqulu wamagama nize nabelane ngawo njengokwesola kwenu. Phikana umhobholo lelo ifa lezinja kakusile leli. Nina abantwana bami ngifisa nifunde ukulula isandla lisibhekele nakwabanye. Nanxashana seningikhumbula nize ningangitheli ngezinyembezi nyakumphendula idloseleni. Kodwa uma nihuba ngiyakufika ngomkhuleko wakusihlwa ngililobele izinganekwane nemlolozelo ngishushuzele ngizumeke. Mina abantwana bami namhlanje ngibhekene nempi yenyama nomphefumulo kusongana ngokuhlamukana. Kimi sekusela umndondo sengize ngamukela incwadi yesimemo sakagoqanyana. Nasi isikhumbuzo sami sokugcina. Kimi uthando lwami kini lungangena nilezinkanyezi. Bantwana bami nize ningathuki nanxashane senginishiyana nansi inyoni emnyama. Iyakusikhulula phezu kokhakhayi wenu ningadideki yakubuya nikhulisa. Impande yokuphila ishelwe ngamanzi mhlala edilika kade kwasawubeletha. Mina abantwana bami ngiboshwe izinseka ngabe kade ngakhululeka iqiniso esiphambano nasi. Eyami impilo kayilutho ngaphandle kwenu ngilithanda ukufa. Kungesikhathi esingakanani ilanga lizakusilahla kunina. Bantu abami kunethunzi elimnyama elizakufika. Nina nizakubelethiswa ubuntandane nize nikhumbule nje umakhothwa ngunini. Bantu abami ningakhali lona ngumzuzwana uzodlula. Kodwa ngifisa nifunde ukukhuleka nihube kakhulu nifihle ubunjalo benu nakwabanye. Ukusithela kwelanga ukuphuma kwethunzi lobumnyama ukaDavidi angiyukwesaba. Ijubane lomphefumulo uhluthuke ezandleni zezingilosi amaqanda adutshwe isikhukhukazi asezafunda ukusifukamela. Emaqaphelweni kazinkalo zikamathandanhliziyo yicwecwe limnandi elididiyela ngomfanekiso wemvelo. Jehova ngumalusi wami angiyukweswela ukaStefane ngikhandwa ngamatshe namuhla ngibona izulu elisha. Bantu bami esifubeni sami ngimlobela nansi imbhalo ngegazi izingqondo zenu bekumele zibe namanxeba ukuze ngifumane indikimba yayo. Lesi sahluko samagama emabili emathathe ngamphiliso odabukileyo. Nize ningisize bantu bami niqaphelisise nikuphimisa ngomlomo ngoba bungubufakazi bobunjalo benu. Kungesikhathi esingakanani ilanga lizakuzilahla kunina. Kodwa ngizokunishiya nonda nanti ifa langu laphakade. Lona ngumqulu wamagama nize nabelane ngawo njengokwesola kwenu. Phikana umhobholo lelo ifa lezinja kakusile leli. Abalingani bakhihla esikanandi bababaza umhlolo wehlele egcekeni. Umkhonto namuhla ugwaze ekhaya uzalo likababa beligiya ngensimbi yomlungu lithi akuphoza inyane lemvubu ladliwa zinto. Uzalo likababa bekumpondo zankomo liphume likamabuyazi. Isililo sabafelokazi siuhlabe sawulawula thina sikhishwa ukuhloma nokuduma kwalo izulu lezandla. Ukuzamula komshini ngokuqopha umlando ezindongeni ngegazi. Iphaphalazi yathola indawo ebuchosheni umonakalo bekukuzolela komphefumulo wakhe ngamaqhwa. Wamuhle umhlaba sesigoduka. Isililo selanga ngisuka ngaphansi kwenhlamvu yalo kuga mzimba sala inhliziyo lokubalisa. Bantwana bami noma sengikwela amathongo nina nizakujulukelwa yimini. Imvimbo nobuhlungu bempilo bokuqala buzakuziwa yimini. Emfanekisweni wenu wokufa ngizakufika ngibe licwecwe elimnandi ngaqeda isizulu. Ngizakunilobela izinganekwane nemlolozelo nginishushuzele nize nisumeke. Bantu bami namhlanje esibelethweni sami kuvundle ibhadi nina kusasa nizakusila ngeshobolo. Emehlweni enu ngibona ukuphila kuxosha ukufa nina nizakuphila inguna phakade. Ekufeni kwami ngizakufela ukufa kwenu ngeke nina ngeke nisabuye nafa. Bantu bami ngizakunishiyana nanka amanxeba ami abe isikhumbuzo nakontanga beze benganithusi. Ngifusa ebe ubufakazi bokuba nina nifuzuke kakhulu nikhulu. Bantwana bami noma sengikwela amaliba umphefumulo wami khona ufike waphikwa. Ngoba mina awami amalanda amaqubu ngifike nganikela ngawo kimi nisasemhlabeni. Bantwana bami ukusuka kini nize ningakhali kuyisikhumbuzo esihle ukuba impilo imnandi kakhulu mangabe kuzosuka omthandayo ukufundisa isifundo sokubekezelela okubi okuzayo.
Bantwana bami namhlanje angizukunishiya nodwa, nginishiyana nanti ifa langu naphakade. Lona ngumqulu wamagama nize nabelane ngawo njengokwesola kwenu. Phikani umhobholo lelo ifa lezinja kakusile leli. Bantwana bami ngifisa nikhuleke kunefu elimnyama elizakufika. Esithombeni sokuhle ngizafika nginivakashele. Ngizakuba lidlozi elihle bantwana bami, ngizakunikhumbula noma sengiyolala kobani. Kodwa ukuhamba kwami nize ningakhali ningakwebhani, igazi lami ningalibeki ezandleni zomunye. Sekufike isikhathi vumani. Namhlanje sengiyanishiya abantu bami ngiyahamba.